Tere, mina olen Anneli. Mina olen permakultuuri aednik. Võib-olla see sõna kõlab veidi võõralt, kuid see on selline aiapidamise viis, kus näiteks me ei hoia puhast mulla pinda, vaid mulchime selle kas siis põhuga või puiduhakkega või muruniitega. Kas sina tead, miks on oluline hoida mullapind kaetuna, hoolitsedes mulla struktuuri ja nende putukate ja kogu selle ilustiku eest? Sest päikesega kuivab mullapind sügavamalt läbi, vihmaga leostuvad kõik need toitained sügavamale ja ei ole kättesaadavad taimedele, ja ka putukad ja muud väiksemad organismid ei taha elada selles liigmärjas või päikesest kuumutatud ja kuivas pealmises mullakihis. Et kui sa tahad, et su köögiviljad ja lilled ja muud taimed kasvaksid koos putukate hoolitsuse ja mõnusa paraja niiskuse ja maapinna jahedusega, siis kasuta permakultuuri teadmisi ja mulchi oma paljad mullapinnad.